35 шықәса раԥхьа ЮНЕСКО аԥшьгарала абаҟақәеи аҭоурыхтә ҭыԥқәеи жәларбжьаратәи рымш аԥҵан, убри аахыс ара иарыцхәо азгәарҭоит есышықәса. Хықәкы хадас иамоуп акультуратә баҟақәа, аҭоурыхтә ҭыԥқәа адунеи зегьы аҿы дара рыпроблемақәа рышҟа азхьаԥшра, алацәажәара, аҭҵаара, уиоуп тема хадас иамоу. Ацәыргақәҵа иаҭаауаз ирбарц рылшон Аԥсны аҭоурыхтә ҭыԥқәа рфотосахьақәа реиԥш асахьаҭыхыҩцәа иаԥырҵаз аусумҭақәагьы. Ҳара иҳамоуп убыс абаҟақәа, даҽакы узеиԥшымтәуа, ахатәы ҟазшьа рбазмоу, ахатәы аҭыԥ, аҭыԥантәи акультура иахылҵшьҭроу абас абаҟақәа ҳамоуп. Ҳреспублика акыр ибеиоуп аҭоурых уеилзыркаауа абаҟақәа рыла, дара уԥылоит ареспублика араионқәа зегьы рҿы. Адунеи аҿы ҳазлардыруа ахыҵхырҭақәа ируакуп раԥхьа иргылан абарҭ абаҟақәа. Ҳархеологцәа, ҳархитекторцәа, ҳҵарауаа, ҳҭоурыхҭҵааҩцәа ицәырыргаз зымҽхак дуу адунеи ҳазлардырыз ацивилизациақәа ҳрышьашәаланы ҳҟазҵаз абаҟақәа ҳамоуп ҳҭоурых аҿы, даара ибеиоуп убри аганахьала ҳаԥсадгьыл Аԥсынтәыла, ҳаҳәынҭқарра. Абаҟақәеи аҭоурыхтә ҭыԥқәеи жәларбжьаратәи рымш иазкыз ацәыргақәҵаҿы убасгьы иубон акульттә хыбрақәа, археологиатә артефактқәа, архивтә материалқәа, дара ҵәахын аҳәынҭқарратә амилаҭтә галереиа аҟны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.